Wel, blwyddyn newydd a i ti Elfyn, 2025 wedi cyrraedd yn barod. Gys ti nadolig bach neis? Gys ti wyliau bach da? Do, eitha neis diolch. Dim byd ffansi aros adre. Eitha hapus i fod ffwrdd o'r airport am chydig bach. Ie, fi'n siŵr. Ond oedd hi'n nadolig bach prysur, achos gyda chi anreg cynnar nadolig datha, do? Do, bod babi arall yn y tŷ. Wrth gwrs, y bywyd ddim gweud digon prysur, so oedd ni eisiau speisio beth efo ni chydig bach, ond pob beth yn iawn, a good timing, o'n i adre. So, mae'r tŷ digon prysur. A'r boes yn dyman gyda'i braw bach newydd yn iawn? Ynte, ni ddim yn un. Maen nhw rhywfaint o help, ond falle rhywfaint o hindrance fyd, ond pawb yn un iawn. Cwpl o ffasau mewn i 2025, a mae wedi bod yn gyfnod prysur i ti yn y car. Ond mae rai fi ofyn i ti, mae yna lun yn mynd o gwmpas y cyfryngau cymdeithasol o'r Yaris, bach yn styc fel te. Oedd i'r llun yn edrych yn wath na beth oedd y sefyllfa go iawn? Wel, oedd y sefyllfa be oedd y Yaris yn y ditch ar ei ochr. Digon lwcus, ond ddim difrod i'r car o gwbl. Gallwn ni gael allan o fewn rhyw 20 munud hanner awr, a dim colli gormod allan o'r dydd wedyn. Falle trio pwysio limits chydig bach yn testio, ond pob beth yn iawn. Cyn bod ni yn edrych mlaen at lenni go iawn te, un cwestiwn am llynedd. Siwt wyt ti'n edrych nôl ar y tymor llynedd erbyn hyn, o ran, ar un cyfnod o ti'n bedwerydd yn y bencampwriaeth, gorffen yn ail a gorffen y tymor ar nodyn uchel yn ennill yn Japan. Siwt wyt ti yn edrych nôl ar yr ail safle yn erbyn hyn? Gorffennon ni'r tymor yn eitha cyson a chri mewn ffordd. Lot o podiums deg ati wedd y tymor wedyn. Heblaw am y patch caled na ganol tymor, falle fydden ni o leia wedi rhoi mwy o ffait i Thierry am y bencampwriaeth, ond ddim i fod flwyddyn diwethaf yma. Nawr, dyrwn ni cael edrych mlaen at eleni. 14 rownd yn y bencampwriaeth i gyd. Sawl rali newydd, Canaries, Paraguay, Saudi Arabia. Faint wyt ti'n gwybod am y rallies newydd yma? Wyt ti'n edrych mlaen amdanyn nhw? O hyd yn edrych mlaen i gael sialens newydd mewn ffordd. Dwi'n meddwl ni drwy gyfnod yn y bencampwriaeth lle oedden ni'n mynd nôl i'r un rallies blwyddyn ar flwyddyn, a mae wan cael chydig bach amrywiaeth yn rhywbeth sydd yn exciting. Mae'n cadw pethau'n eitha agored. Canaries, dwi wedi bod yna'n neud y reci, gael look. Mae'n classic tarmac rally, really. Chydig iawn o cytio os fydd hi'n rally len, ond wrth gwrs drifodi ar island lle fydd y tywydd yn gallu bod yn newidiol, so falle ddim mor straightforward o fysa rhywun yn feddwl. Y ddwy rali arall, chydig bach o mystery i fod yn hollol onest, ddim yn gwybod gormod amdanyn nhw, wedyn fi rhaid aros i weld. Ti'n edrych ar y tymor nawr, yr 14 rali sydd i ddod fel o'n i'n sôn. Os na rali wyt ti yn edrych mlaen amdani fwy na'r lleill? Mae Finland o hyd yn highlight. Dwi'n deud o hyd, mae gyrru'r car yn yr amgylchiadau yna o hyd yn special. Ond wrth gwrs mae'n mynd i fod yn tymor hir. Mae eisiau trio bod yn gyson, perfformio bob weekend yn nod ar y bencampwriaeth trefod bod i mor hir a chaled. Fyddwn ni'n trio wneud y gorau be bynnag fydd y rali. I'r gwrthwyneb wedyn, os na rali ti ddim yn edrych mlaen ato, neu falle rali sy'n ychydig fwy heriol ar lleill? Dim rili. Dwi'n meddwl os ydy'r teimlad efo'r car yna, mae'r gallu yna i wneud yn job gri ar unrhyw rali. Erbyn hyn yn sicr, dyna ydy'r nod yn mynd mewn iddyn nhw i gyd. Wedyn, dwi ddim yn gysau'r un rali mewn ffordd, so fyddwn ni'n mynd i bob un a trio gael y mwy allan ohoni. Na ddigon am y rallies, achos mae lot o bethau arall wedi newid ar gyfer y tymor lenni hefyd. Dim hybrid i ddechrau. Faint o wahaniaeth mae'n neud? Be mae'n olygu? Yndi, mae'r system hybrid allan o'r car yn gyfan gwbl, so mae'r batri a'r motor a bob peth allan, sydd yn golygu da ni'n colli 130 o horsepower allan o'r car pan mae'r system yna'n gweithio ar ei chryfa. Ond wrth gwrs, da ni hefyd yn colli y pwysau o'r car. Wedyn mae o te 80 kilo i gyd sydd yn gwneud dipyn bach o wahaniaeth. So, rhaid aros i weld yn union sut mae'n effeithio pa rallies. O'r i'r car hyd yn hyn, Lenny, mae dal yn eitha cyfarwydd. Ddim gormod wedi newid, wrth gwrs, mae chydig bach llai o bower. A fydd yna trio cael y car i weithio o ran y balans, wrth gwrs, ti'n mynd 80 kilo allan o un man o'r car. Mae'n chydig bach o waith adaptio ar gyfer hynny. Ond, fi rhaid aros i weld sut mae hynny'n effeithio ni drwy gydol y tymor. Ond fydd y car dal yn eitha cyflym a dal digon exciting, dwi'n teimlo. A lot o bobl yn gofyn y cwestiwn pa mor debyg yw'r car eleni i falle 2017 cyn yr hybrid i ddod mewn, y car yna. Be fydde ti'n gweud yw'r tebygrwydd, o's tebygrwydd?
Mae'n fwy tebyg i'r car dyn ni newydd ddod ohono fo, wrth gwrs, achos mae'r base y car yn feth. Wrth gwrs, rhaid cofio pam gethon ni'r cair hybrid ma, oedden ni'n colli'r paddle shift, oedden ni'n colli'r active centre diff, nôl i 5-speed sequential. So, mae'r pethau yna i gyd dal efo ni. Chydig iawn o newidiadau mae'r teams yn cael wneud i addasu ar gyfer y newidiadau mwyaf diweddar yma. Wedyn mae'r car dal mwy tebyg i'n union beth yn newydd yr allan ohono fo yn hytrach na be o gen ni nôl yn 2017. Un newid mawr arall leni wrth gwrs yw'r tyres. Hankook sy'n cael ei defnyddio leni. Be neidi ohonyn nhw hyd yn hyn? Ti wedi profi nhw fi'n siŵr sawl gwaith? Di gael ambell i brawf. Rhai o'r profion na'n cymryd lle yn gynnar llynedd. Wedyn mae pethau wedi newid yn gyflym wrth gwrs fel mae'r tyre yn cael ei datblygu. Dwi'n meddwl fod yna rhai mannau o'r tyres sydd yn argoeli yn eitha positif. Wrth gwrs mae pawb yn defnyddio'r un fath beth bynnag. Felly, dydy'r ultimate performance, gen i ddeud, ddim yn poeni gormod ar neb. Mae weld fod y tair yn eitha cry. Dio ddim i weld i fod yn rhoi gormod o trafferth o ran punctures, sydd dwi'n meddwl yn beth pwysig dros ben o ran chwarae teg ar gyfer y bencampwriaeth. Dwi'n meddwl o ran y tair tarmac ar gyfer Monte Carlo, y slick i weld i fod yn teimlo'n iawn ar y modau anodd. Mae'r tair eira i weld yn golew. Y grafel, chydig bach yn unknown, ond rhaid aros i weld sydd eithi yn ystod y tymor. Fi'n siŵr fydda Sebastian Ogier rhywbeth i weid am y tyres, ond ti wedi gyrru ar Hankook sy'n blaen, do? Do, ambell i flwyddyn nôl erbyn hyn, ond wrth gwrs ddoth y cyfle i wneud Rally Cymru GB am y tro cyntaf nôl yn 2007 o diolch i Hankook, wedyn mae'n chydig bach o hanes yna. Rhywbeth arall sydd wedi newid ar gyfer leni yw'r system bwyntiau. Oedd yna dipyn o newid i'r system bwyntiau llynedd a lot o drafod amdano fe. Bach yn symlach eleni falle a bach yn well fydde ti'n meddwl? Ydy, mae'r system yn sicr wedi gwella dwi'n meddwl a well fod o'n rhoi mwy o reward am ennill rally. Ond wrth gwrs mae yna fwy o bwyntiau ar gael am penwythnos. Mae'r disul yna dal yn ddwrnod pwysig dros ben. Wrth gwrs oedd ddim pwyntiau wan o sadwn wedyn mae rhaid diwedd y rally a mae rhywun sydd wrth gwrs yn cychwyn ar gynnar ar y ffordd ar y dydd Gwener yn cael drwy dydd disul wan hefyd i wneud y mwyaf o'r penwythnos yn ytrach na fod o'n diwedd nos Sadwrn. Felly dwi'n teimlo fod y system pwynt mwy fair, mae'n rhoi mwy o reward am gorffen y rally. Ond mae'n wrth gwrs, fel dwi'n dweud, dal lot o bwyntiau ar gael disul, 10 ychwanegol rhwng y cymal cyffro a y bwyntiau disul wedyn dal yn bwysig iawn mynd yn gry disul. Ond wrth gwrs, da ni yn gwybod edrych nôl dros y blynyddoedd cyn i'r system bwyntiau newydd, oedd yr Sunday cruising ma, neu'r Sunday driving ma yn creepio fewn. So mae hyn yn siŵr o stopio hynny, felly dwi'n meddwl bod yna fwy balans dwi'n beth bynnag. Ia, ac i rywun fel fan ralio, mae'n neud y disul tipyn yn fwy, entertaining ydw i wylio hefyd, felly mae hwnna'n beth positif. Nawr, sôn am y gyrwyr sy'n cystadlu ar y bencampwriaeth eleni, bydde ti'n dweud mai dyma'r tymor fwyaf cystadleuol ers hir pan ti'n meddwl mae cael yr ofyn pera nôl ar gyfer tymor llawn. Thierry, neu fel wedi ennill ei bencampwriaeth gyntaf llynedd, falle bod yr hyder yn uchel. Ni'n gwybod beth mae Oetanac yn gallu wneud. Wyt ti'n teimlo bod y tymor leni o ran y safon yn gystadleuol ofnadw? Yndi, mae'n gystadleuol wrth gwrs, ond dwi'n gweld newid mawr o'r blynyddoedd sy'n newid basio. Rhywun un drivers mwy neu lai sydd yna, wrth gwrs, mae FOMO wedi symud i Hyundai. Dwi'n meddwl fod hynna falle mynd i newid pethau chydig bach, ond ar y cyfan mae pawb yn gyflym, wrth gwrs, mae'r pencampwriaeth y byd, mae bob beth yn gystadleuol, mae'r ceir yn agos, a mewn ffordd rwyf o cael ei nôl llawn amser i'r rallies grean o leia. Dwi'n gweld yr pethau mwy gwastad mewn ffordd rwyf o ddim yn mynd i fod yn gychwyn falle yn 7 neu 8 ar y ffordd. Ie, achos oedd hwnna'n bwynt trafod mawr llynedd, ond oedd gyrwyr sy'n neud hanner tymor yn cael ffafriaeth o ran safle'r ffordd ar y rallies grean. Felly mae hynny'n yn fwy teg eleni i bobl sy'n mynd am y bencampwriaeth am hynny, sy'n gret o beth. Ti sôn am Adrian Fomo fyna, wedi symud i Hyundai. Ti'n meddwl welwn ni fe'n ennill rally am y tro cyntaf eleni? Digon bosib. Da ni wedi gweld be mae'n gallu gwneud yn y Ford. Rhaid aros i weld sut fydd y Hyundai'n siwtio fo. Da ni'n gwybod fod o yn cynyddu mewn cyflymdra, cynyddu wan mewn profiad hefyd. Mae eitha profiadol ebyn wan wedyn, swn i ddim yn surprised o gwbl. A beth amdano ti? Fi siŵr ennill yw'r ateb, ond beth yw'r gobeithio yn eleni?
dim byd wahanol i'r arfer, rili. Wrth gwrs, da ni yna i wneud y job gorau fedrwn ni. Da ni dal yn teimlo fod y gallu yna i gwffio ar y brig lle a dyna di'r nod eto lenni. A sicr mae yna bethau da ni angen wneud yn well. Dwi'n meddwl yn sicr ar y grean rallies fel Portugal, Sardinia, da ni angen gael teimlad gwell, angen wneud job gwell yn y rallies yna. O leia i fod mwy cyson a tuag at y ffrynt ynddyn nhw. A dwi'n meddwl os allwn ni sortio hynna, fydd pethau nôl fel oedden nhw'n y blynyddoedd cynt. A ti'n edrych ar Thierry Neuville llynedd yn ennill 5 cymal cyffro i gyd, yn derbyn yr uchafswm o bwyntiau. Oeddi hwnna'n rhywbeth i anelu tuag ato ti'n meddwl i drial cwffio mwy ar y ddydd Sul? Ydy, mae hyd yn balans i ddreifer faint wyt ti'n mynd i risgio. Yn enwedig os ti'n mewn safle cry, wyt ti'n rhoi o'i gyd ar y lain am chydig chwanig o bwyntiau, ond ddar ni weld drwy wneud jobyn gry ar y dydd Sul, pam ti'n edrych nôl ar y pwyntiau o leia, byn hanner ffordd drwy'r tymor, dwi'n meddwl gen ni fwy o bwyntiau, hyd yn oed na Thierry o ran y core point y rally, ond oedd o'n o hyd yn wneud yn well ar y dydd Sul. Wedyn mae o'n sicr yn ardal dyn ni angen bildio arno fo a gwella, ond wrth gwrs mae o'n balans rhwng llecho bopeth i ffwrdd a trio wneud y gorau o'r pwyntiau ar gel. Monte Carlo wrth gwrs, rownd gyntaf tymor fel yr arfer. Nawr ti wedi gorffen yn ail yn drydydd yn bedwerydd. A'i lenni o'r flwyddyn, achos mae'n un o'r rallies na fi'n siŵr fydde ti wrth y fodd yn ennill. Yndi, fel bob gyrwyr arall, mae pawb eisiau ennill yn Monte Carlo, fel mae pawb eisiau ennill yn y Ffindir, neu rhywle fel Argentina, mae pawb eisiau ennill y rallies iconic na, ond da ni wedi bod yn agos ambell i waith falle. A wrth gwrs, da ni'n mynd i trio'n gorau eto, cychwyn cry iawn yn y llynedd, ond cwmpo nôl yn y mannau budur wedyn, rhaid trio fod yn well yn yr ardaloedd yna lenni, ond wrth gwrs, dyna'r nod. Os eira mynd i fod, os ia, be ti'n clywed? Pwy o wir, dwi'n meddwl da ni wedi cael, so ni'n mynd i rallies hawdd, ond rallies a lot llai eira ar rhew, neu da ni wedi arfer yn y blynyddoedd mwyaf diweddar yma. Wedyn falle, da ni'n diw am rally chydig bach mwy caled, mwy anodd, a dos yr un Monty yn straightforward byth, ond rhaid aros i weld. Os ni'n edrych ar Monty llynedd, un o'r achubwyntiau i fi fel rhywun sy'n fan oedd gweld y tan gwyllt na ar y nos iau, ac o'r gwrti a 15 eiliad o fantes yn mewn i dydd Gwener, oedd yn anhygol. Mae adegau fel a rallies fel jyst yn anaros gyda ti fi'n siŵr. Ti'n gweld y tan gwyllt gyda llaw? Oed. Ti'n gweld y byd arall yn anffodus ar y cymal rhif 2 na. Yn anffodus, da ni'n mynd i wsio'r hairpins na lenni. Ond mae'n awyrgylch fel nint arall. Y noson gyntaf na yn Monty pan mae'r tymerydd yn cwmpo jyst o gwmpas y pwynt rewi. A wedyn ti'n gallu gweld lle ti'n mynd ar ben yna o'r flares a'r tan gwyllt, ond mae chydig bach yn mad, ond hapus i allu gael y profiad yr un adeg. Wel, pob lwc i ti Elfyn ar gyfer Monte Carlo a gweddill tymor sydd i ddod. Gobeithio fydd y cwpan na nôl yng Nghymru fach ar ddiwedd y tymor. Pob lwc. Diolch yn fawr, training gorau.